Malom alongri arlo long 27 district along Vosik niphai 15 pen aphi birta keme keklangji angring. Asopo ku pen katengkheng ajok apai pen pen bangkethom ahiring tangrak areng keso. KSA Den Arong aro arpu kachelar amei kangni. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. State angkangpi along COVID-19 avur kangdang plup ajok, sorkar asaihem pen danglok, sorkar kalidet asaihem, school, college, inter district kacheleng anta inghap pon-etlo. Bonta non Vosik niphai 15 mate penap district 27 along birta keme longpon ta theklo. Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan kenangsot kapachini abirta lapuson helo. Assam sorkar pen Vosik achiklo non kevangji niphai 15 mate penap pen longri arlo long 27 district aphan mini lockdown kanghap along pen penang ason kapejok ponji angring keklang do. Tangte koloso district alongsi mini lockdown along pen penang aron kapasun ponji ma lapen koloso district alongsi non kedobom mini lockdown anparta night curfew aron kethirbomji ma bangso aphuthak chethan damsinang. Birta ateng ke Kamrup Metro anparta Kamrup Rural avaikang along pen chenglok long 27 district along mini lockdown kanghap pon along penang ason kapejok ponji abirta longpon. Kapedobom curfew ran atang along akimi SOP kasonse ponthu abirta ateng ke arni kangsam porphai 4 pen kapedo ponji angringsi klangpon. Non kapedo ponbom arni kangsam porphai 1 pen kapangdak pon curfew labangso angbong akimi aron kopine government ahin pen kapangdak ponthu abirta dopo ma pura longri arat tovar kachelang bom theklo. Arni kangsam porphai 2 an hithi kulat kangpu pon longji bangso akimi SOP along pachetak pon. Bonta long 27 district aphai aphan ansi bangso akimi SOP along aron kelar abirta klanglo. Bonta aphrang asonsi apor kehot pon ni 10 angbong bang 2000 sose amuluk aphai jongsi corona positive angthek keklang pon dokok pulote labangso district aphan non kedobom SOP aron alongsi dopo. Bonta Cachar, Dibrugarh, Sonitpur, Nagaon, Morigaon, Golaghat lapen Tinsukia district aphan non kedobom SOP aron atang alongsi dopo. Non het jong Karbi Anglong Live pen kapangdak pon la district 7 aphai birta keme angthek non an keklang avelang. Athe district 7 kapangthek pon a district along non anta COVID-19 keso amuluk kelong aphai kijum angthek avelang pusi okpran kelang asaikam atum pen pangthek pon. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 13 arni anerlo chitim porphai 12 ra minute 40 apor malom Manja ICDS asaihem athengno Garo arong along inut hemepi Bibiana Marak ningkan 60 aphan amethang asopo ku pen katengkheng ajok ahiring tangrak areng keso. Manja Police Station angkang ICDS asaihem adung along kedo Garo arong along kedamtang Vosik niphai 13 Bhomkuru arni anerlo porphai 12 ra chitim apor malom Peter Marak arta 33 amethang hemepi apai aphan ku pen katengkheng ajok ahiring tangrak areng sonanglo. Kethekdunlong atum pen kapachini pon ateng ke Peter Marak abang konatne pen ahem chevangsi anam pen kedo Tarachan Swami arta ningkan 45 pen kopine alam pen chihili sailo. Bangso chihili bom pen Peter Marak abang Tarachan Swami lapen achor Priya Swami arta ningkan 35 atum aphan nopak pen tengkheng dutlo. Bangso kacharvo kerapdunji aphan pura Peter Marak apai abang vangsi kerapdunji aphan bor-ilo. Bonta ku humlok amat amethang apai aphan tengkhengsi ahiring tangrak pen areng pasolo pusi thanpon. Bangso ahut adai kedo Peter Marak aphan raikom saikhi atum ingnang poncheklo. Lapen amethang apai aphan katengkheng-i anopak lapen ku raikom saikhi atum pondetlo. Halapu areng keso bangkethom atum aphan se kelangji aphan pura Diphu Medical College and Hospital along an pale damlo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 14 arni Den Arong Gabriel English School ahem along Karbi Students Association Den Arong aro atum arpu kachelar amei padopon. Karbi Lo Charli Asong tiripi amei ahin pen kapinkhat ateng pen Karbi Lo Charli Asong ajakong ansose kapangtang pon thuji aphan pura KSA Den Arong aro arpu kachelar amei padopon. Den Arong Gabriel English School ahem along havar kehat KSA dunmeiphu Anil Killing pensi bangso amei along charipon. Bangso arpu kachelar amei along aluhi aman pen kachetongdun KSA tiripi amei pen dunmeiphu Mohan Ingti Kathar, chunbang Budho Terang pen danglok, ke-ongdung KSA klembang atum chetongdun. Bangso arpu kachelar amei along chingvai chingsai ponsi Kensing Killing aphan meiphu, Sarpangri Timung pen Rakesh Hanse aphan dun meiphu, Anand Terang aphan kongchunbang, Samson Ingti pen Johnsing Lekthe aphan rap kongchunbang pen danglok kadokave bang 28 atum aphan kaprek kaprek arpu pekpon pen akimi arpu kachepek amei mesen pen pachunpon. Head Branch Budiri Sapol dak Gabriel English School along pini nanglitum KSA Inglongpho aro Den Arong aro pini akimi meiphu lapen kongchunbang vaiponlo. Akimi meiphu lake Kensing Killing lapen kongchunbang abangke Amindo Terang. Lasi alanglitum ningkan hini apharman alanglitum keklem kedam along kecherapdun korte lapen ingjir atum member santa do. Lasi alanglitum dak Den Arong havar kesung keboi pen danglok kecharli anatthu pusitame alanglitum un-an kapachingthur ponji aphansi alanglitum pini seme dengponlo. Lasi so seme langdang paman medeji aphan neli ahin pen choningridun ingtung. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Jirikindeng Police Station angkang kedamtang Aru niphai 16 arni amethang arit mandu along suvi sotong aphan pangthek thekthe abangphu atum hele pen apran armu tekangdetlo. Bangso aphuthak joijoi pen Jirikindeng raikom saikhi atum pen ri tarlip asai dengbomsi kartis ahele pen banghini aphan ta kaprek kaprek adim along nep ingnangponlo. Adai kedo banghini atum aphan ta kedamtang Vosik niphai 6 arni Bura Bhoi aphan nep ponlongdet pen aphi Sartamaha aphan hele bong pen pen kedamtang Vosik niphai 13 arni nep ingnangponthu. Kachingnangchek banghini atum aphan Jirikindeng Police Station along case number 02/2021 kapabonpon along 302/38 IPC under section 5 1B/27 ateng pen hele kaman aron ateng pen pabonponsi hem kangsam dengponlo. Halapu hele pen pen kenep kangnangpon Sartamaha aphan angton alamthe karju patertokji aphan pura raikom saikhi arideng dengponchoklo. Phelangpi pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 8 Hamren MAC constituency keparlo Hamren Bovalangso Timung arong amekar karlitang Chandra Sing Rongpi achor Kadom Beypi kedamtang hithi ruini aphrang pen malaria keso kelonglok ajok tebokhet Hamren Sub Divisional Civil Hospital along se chelangdamlo. Penang an arni se chelangbom setame thangnat keso keme angthek kavedet ajok puthot doctor along chepaklangthusi kidney akeso si kelong pu angthek klangsi Diphu Medical College and Hospital along se kachelangdamji aphan hukum pidunlo. Puvoiphit setame tangka maha kadure ajok nonputa hem alongsi keso ar-em krung pen chechak nangbomlo. Pinpur me Kadom Beypi achor Chandra Sing Rongpi asomar bikrai ako pen ke-o tekangbup ajok arloso osomar banghini arnivang kachongdat pensi an esan kechowokji aphan ta choklembomlo. Bonta non malaria keso kachelang hithi ruithom pen non puthot kidney akeso pu Diphu Medical College and Hospital along nangketoi ajok kamatha sikjit along asai jokje KAAC kachari CEM Tuliram Ronghang aphan kerap chohang nangkoklo. Tebok terai atum ta akhei adat do-an pen kedamtang hithi ruithom Hamren along keso kachelang esek han an pen chenglok dovai heihui ta chipidun rintilo. Bonsitame keso kemebedet pen DMCH along se kachelang dam nangji pu ahukum kipi anke havar arat ahin pen ta kesodet abaha KAAC kachari CEM Tuliram Ronghang aphan akerap chohang pidun nangkoklo puta Fenelus Tokbipi pen pherangke angno kachiningri alamthe jaipon nangkoklo. Alangli ajat abidi pen sitame Diphu Medical College and Hospital along pondetpo pusitame KAAC kachari CEM Tuliram Ronghang akerap nangpidunvek nangji pusi keso kalanadunbom abangpi Fenelus Tokbipi pen chiningri. Rongpi hem asor, Sondro Rongpi ahem asor lo sitame alangliphan penang aningkan ongdunglo, la asomar banghini do, lasi asomar bikrai ako si alangli pu alangphan bang otekang amatsi alanglitum det si kachongdat, kachotelo pensi chepereng bomlo, lasi non pini arni abangke alangli thurun-edet ketheklong lake hithi ruithom bak dolo keso, lasi Hamren Hospital alongsi se chelang bomlo, rui ni rui thom ansi chelang bomlo setame kemethang angthek longledet. Lasi dak Hamren a-doctor atum abang dak ke un-elo, lasi nanglitum Hamren pen akahelo le chelang damnon pusi doctor abang kipu, lasi doctor abang Diphu le si chelang damnoi pusi alangliphan puronglo. Lasi non alanglitum abang ke Diphu an kedamji aphan ta thang alat avedet, khoros biros kasiksak pen amatsi thekthedetlo. Lasi Autonomous Council a-CEM sir aphansi alangliphan labangso ase kachelangji aphan nangrapduntha pusi alangli phan kerap chohanglo. Lasi ning keme pen rapdun asonte pusi nelihin pen setame choningridunlo. Lasi alangli akeso abang ke kidney akeso, kecheng ako ke malaria akeso pusi pubom, lasi chelang bomlo setame non aphi abang ke keso kachechinidak ba keso chinidak ke kidney akeso. Alangliphan kachelanatji aphan kerap kipidunji aphan alangli sopi Sami Wisborn Rongpipi, account number 39969361457, IFSC number SBIN0004874 along pale lote long-ikpo puta kesodet atum pen pachinipon. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.